pliag los nrog kuv tham pem. Rov qab los nrog niam laus Xauv nyob hauv Texas, nyob hauv huab hauv cua, saum huab saum cua, saum social media, whatever you call it. Anyways, nyob zoo na. Ua tsaug nej rov qab los saib niam laus Xauv. Hnub no kuv xav los hais ib co topic me ais, kuv xav tham me me txog ntawm peb tus me sister uas nkauj Hmoob Meskas mus poob zoo rau tim Nplog teb. Es qhov no kuv hais mas yog qhov kuv kev xav thiab no ntawm kuv qhov experience thiab qhov kuv pom na. Mas leej twg nyiam mloog los mloog, tsis nyiam mloog los txav deb deb xwb, txhob tuaj huab cheej hauv comment uas sau ntawv phem kuv pab tsis tau nej, kuv muab nej block mus xwb na, ok. Ua ntej no kuv xav los hais txog ntawm tus me niam hluas los tus me sister nyob tom Nplog teb os lawm. Tam sim no mas Hmoob Nplog mas hlub tiag tiag. Cas es Hmoob Nplog yuav txawj xav luaj li ne lawm. Nej cov Hmoob Nplog na nej na, kuv hais rau nej hais tias nej siab zoo dhau na. Kuv hais rau nej hais tias tus poj niam Hmoob uas nej pab pab ntawm nej na yeej pab vam yeej tsis zoo nyob peb Meskas teb no na, ok. Kuv yeej tau nrog ob peb tug sister tham uas lawv paub nws zoo heev na, mas lawv yeej cem kawg li na, thiab kuv yeej tau pom cov video uas nws, cov brother lawv cem, muaj ib co brother lawv xa xoj mus rau peb cov Hmoob kom txhob cem cem txog ntawm cov nws niam thiab nws cov me nyuam vim lawv tsis, hais tias lawv tsis muaj kev tshuam kev involvement nrog tus sister no lawm no na yom. Nws twb tsis tu nws cov me nyuam, nws twb tsis hlub nws cov me nyuam, nws cov me nyuam nrog niam tais nyob xwb, niam tais twb tsis, nws ua ua nws txiv twb tuag lawm, ua ua nws niam, nws twb tsis hlub nws niam, nws niam coj cov me nyuam mus tu, nws twb tsis pab nws niam li. Npaum ub npaum no mas kuv hais rau nej na, nej hlub los yeej ok, nej tsis hlub los yeej tsis tu siab no na, ok. Tab sis mas lawv, kuv hais rau nej, kuv hais rau nej na, ntawm kuv txoj kev xav txog ntawm tus me sister no ces kuv xav tias yog nws txoj kev npam no na, ok. Tau kuv hais tias yog nws txoj kev npam na, vim nws cem peb cov Hmoob Nplog, nws cem cov Hmoob Nplog thiab nws cem peb cov neeg uas tsis paub nws li na. Ok, kuv yog ib tug kuv tsis paub nws, kuv yeej raug mag nws muab cem lawm na. Nws sau, muaj ib zaug es nws, kuv tus me dab laug nyob Nplog teb, dab laug Zeb na, nyaj na paub kawg, nws thiab nws tus poj niam nkawd yog ci niam na, ok. Ces tus poj Hmoob no nws cem cem ci thiab ci niam thiab ci txiv lawv sawv daws na. Mas ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis paub nws os, ces lawv thiaj thov kuv kom kuv saib seb tus poj niam Hmoob no yog leej twg cas mus cem lawv tag npaum li. Es lawv nyob lawv chaw kaj ntug lawv yeej tsis tau ua teeb meem no, tus poj niam Hmoob no, tus poj niam Hmoob no mus cem lawv kom tuag mus, yuav npam npaum ub npaum no, yuav thov khawv npaum ub npaum no no mas. Kuv xav mas yus tsis paub luag lub neej yus txhob mus cem luag npaum no na. Ces tus poj niam Hmoob no cem cov Hmoob Nplog thov khawv thiab cem lawv phem heev os, mus nrog rau dab laug Zeb nkawd tib si thiab na, ok. Ces dab laug Zeb nkawd kom kuv saib ces kuv mus saib tus account no, ces kuv mus saib nws ces kuv nyem tau qhov add friend no na, ces kuv nyem tau yuam kev na yom, ces kuv muab tshem na, ces kuv tsis paub twb tsis muaj 30 nas this xwb ces nws cia li hu tuaj cem kuv mas phiab mas phab mas lim li na. Nws cem kuv mas nws cem tias es koj yuav tuag los es koj lub neej, hais excuse kuv cov language na. Ces nws cem kuv ces mas nws tsis cem kuv kom mus chaw rau, nws tsis yog cem kuv rau kom zoo os, nws cem kuv mas nws cem kuv lub me apple nkaus na. Nws cem kuv lub me apple kom lwj ka, nws cem kuv lub me apple kom tuag kom npaum ub npaum no xwb es, nim no nws cem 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 kuv mas kuv xav tias o, tus poj niam Hmoob no xyov yog nws vwm los yog dab tsi nws cia li tau lam tab meeg tuaj cem kuv, nws cem kuv qhov tias kuv unfriend nws no na, ok. Tab sis mas kuv xav mas cov me phooj ywg, kuv xav tias tej neeg teeb meem no xwb tsis khua nws yuav cem mus ntawd na, tab sis mas kuv muab xam rau qhov tias nws tsis txawj, nws tsis puv 100 no mas, ok. Ces kuv thiaj muab zam xwb na. Tab sis tam sim no nws ho mus txog tim Nplog teb lawm, nws twb yog nws zoo, twb yog cov Hmoob Nplog txawj xav heev na. Yog cov Hmoob Nplog phem ces lawv ib thiav kev muab nws ua phem lawm na. Vim nws cov lus uas nws foom cov Hmoob Nplog thiab nws cem cov Hmoob Nplog thov khawv tsis muaj thov khawv kom lawv lwj ka kom tas mus kom lawv tuag mus npaum ub npaum no, mas nws cem lawv sab heev mas kuv yeej xav tias yog kuv yog Hmoob Nplog na kuv nyob tim ub na kuv yeej tsis pub ib npib ib xeem rau li os. Hais ncaj qha na, cem yus npaum no lawm na, yus hlub ua dab tsi na, hlub kom nws txaj muag, tus neeg tsis puv 100 no tsis txawj txaj muag na. Nej tseem hlub nws npaum li cas los nws tsis txawj hlub nej rov qab, nws tsis txawj txaj muag, nws tsis txawj hloov nws tus kheej no na. Qhab nab nws tej me tub me nyuam, nws niam nws txiv lawv nws twb tsis hlub tau na, es nej yog Hmoob Nplog zoo li nej xwb, nws yuav cas hlub nej na, ok. Txhua nej xav rau nej tus kheej tias nws cov me nyuam nws twb tsis hlub na, es nej yog Hmoob Nplog na, es nej pab nws npaum no nej puas xav tias nws yuav hlub nej na? Nws tsis hlub nej na. Nws tus me nyuam tawm nws lub body los qhov quav los nws twb tsis hlub na. Excuse kuv cov language. Tib neeg nyob yus tsis paub luag lub neej, yus tsis txhob muab luag coj mus cem lwj cem liam, thawv khawv tsis muaj thawv khawv kom tua mus npaum ub npaum no. Koj puas xav tias tsam ib hnub twg koj yuav mus txog Nplog teb lossis ib hnub twg koj yuav rov qab mus pom tus neeg uas koj cem cem no na, es koj puas yuav txaj muag no na, ok? Mas tus poj niam Hmoob no mas Meskas no mas nws poob rau qhov situation no lawm na. Kuv xav ntawm kuv tus kheej mas kuv xav tias yog nws txoj kev npam, yog nws txoj kev khaum uas nws cem cov Hmoob Nplog na, ces ntuj thiaj muab nws faib rov qab mus kom txog Hmoob tim Nplog teb kom nws mus txom nyem tid, es kom nws paub hais tias nim no nws cem cov Hmoob Nplog npaum no na, es cov Hmoob Nplog hlub nws npaum no kom nws txaj muag no mas kuv xav tias qhov no yog nws qhov kev npam kev khaum es lub ntuj tsim nws mus kom txog tid es kom nws txom nyem na, thiab lub ntuj yeej ua rau kom cov Hmoob Nplog no hlub nws kom nws txaj muag na, ok. Tab sis tus neeg tsis pum ib puas no xyov nws puas txaj muag, xyov nws puas paub hlub nej cov Hmoob Nplog rov qab na, ok. Rau qhov tias nws tuaj, nws nyob teb chaws Amelikas no mas nws cem tib neeg mas nws cem cem ti nkaus nws tuaj txog tim nej li os. Mas nej muab nws xa rov qab los tsev mas nej hlub nws li no mas nws rov qab los txog Amelikas teb seb nws puas hloov nws tus kheej os. Yog nws tsis hloov nws tus kheej ces thov hlub nej cov Hmoob Nplog kawg na, nej cov nyiaj uas nej muab poob rau nws ces yeej khuv xim na. Tab sis kuv hais rau nej na cov me phooj ywg sawv daws, peb ua tib neeg nyob peb txhob mus cem cem luag, peb txhob mus tham lais hav hav lam luag, peb txhob mus cem cem thuam thuam luag, peb tsis paub luag lub neej. Tsam ib hnub twg ces peb yuav mus ntsib luag ces peb yuav txaj txaj muag na, ok. Mas qhov no yog qhov kuv kev xav xwb na. So rov qab muab hais mus hais los na, tus Mrs Tawm no na nws yog ib tug neeg uas tsis puv ib puas, nws tsis yog ib tug neeg uas txawj xav na, raws li sawv daws hais na. Mas qhov no yog qhov sawv daws hais thiab kuv tau nrog ib co neeg es txheeb txheeb nws thiab paub paub nws zoo zoo heev na. Lawv piav nws lub qe thiab nws lub neej rau kuv mas kuv yeej xam qhov tias nej cov Hmoob Nplog, nej hlub los ok, tsis hlub los yeej tsis muaj, yeej tsis tu siab rau qhov twg na, ok. Vim rau qhov tias nws yeej yog neeg uas cem Hmoob Nplog hnyav tsawv hnyav heev na yom, ok. So with that being said, kuv mas kuv hais li no xwb os, kuv los kuv yog ib tug victim los ntawm tus poj niam Hmoob no thiab na, ok. Kuv yeej raug mag nws muab cem phem heev na, ok. So yog tias nws tuaj poob txog ntawm kuv no ces kuv yeej, kuv muab xa mus pov rau tom Meskas xwb, kuv tsis poob ib npib ib xees rau na, ok. Nej los yog kuv yog nej na ces kuv tsis pub poob ib npib ib xees, yog nws toob kas kev pab ces kuv hu authorities tuaj pab xwb, kuv hu nws tsev neeg lawm xwb, kuv yeej tsis pub kom kuv poob ib npib ib xees rau tus poj niam Hmoob no rau qhov nws cem kuv thov khawv nkaus xwb na, ok. So qhov no mas yog kuv, ho yog nej no ces nej muaj lub siab dawb nej hlub rau los hlub rau, tab sis mas kuv hais rau nej, nej hlub tag nej txhob chim na. Nej hlub tag nws tuaj txog nws rov qab los txog tsev nws yuav tsis thim nej cov nyiaj rau nej los nws rov qab muab nej cem, nws rov qab cem nej cov Hmoob Nplog tuag mus thov khawv npaum ub npaum no los nej txhob chim os, nej zoo nej siab hlub tus, nej zoo siab pab na, ok. So muab hais mus hais los twb yog dab laug Zeeb nkawd siab loj nkawd siab dav, nkawd yog neeg ntseeg Vajtswv nkawd thiaj tsis ua teeb meem rau tus poj Hmoob no, ok. Nim no sawv daws los twb yog lawv txawj xav los Hmoob Nplog txawj xav lawv thiaj tsis ua teeb meem rau tus poj niam Hmoob no na. Yog raug tus no Hmoob Nplog phem ces lawv yeej tuav kev muab nws peg lawm na, ok. Tab sis twb yog Hmoob Nplog txawj xav, Hmoob Nplog hlub hlub tus nws na, tab sis kuv xav tias nej muab nws hlub dhau cai dhau lwm dhau na. Nej coj li no ces nws yuav tsis los tsev lawm na. Nej yuav muab nws w, nej yuav muab nws hlub zaub mov hlub chaw pw nyob dawb li no xwb ces kuv qhia nej os, nws tsis kam los lawm. Nws lam keb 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 rau nej hais tias nws yuav los nws mam los nws mam los no ces nws tsis los lawm. Kuv hais li no rau nej lawm, yog nej yuav muab nws xa los ces make sure hais tias nej yuav kiag daim peb nyob hauv muab nws xa no mas nws thiaj los txog. Yog tias nej muab kav pob nyiaj rau nws xwb nws mam nrhiav nws kev los no ces kuv hais rau nej tias nws tsis los na, nws nyob tim Nplog teb rau nej yug na, ok. Mas seb yog nej tiv, yog nej tshuav tus poj niam Hmoob no nqi es los yog nej tshuav nws, nej tiam tas los los yog nej Hmoob tshuav nws nqi los yog ua cas nej ho mus cia nws ua poj nom rau nyob tim Nplog teb na, ok. No, qhab nab nws tej me tub me nyuam twb tsis quav ntsej na, ok.